Paseo Herencia a pone tur énfasis ariba hende hòmber i Dia di Tata siman pasá, ora nan a kompilá den un show di moda tur e mihó ideanan pa regalo pa Dia di Tata. Moda, moda. Shopping pa dad nunca por tabata mas fácil. Den pleno preparacion, Paseo Herencia a presenta su fabuloso Fashion Show, unda cu publico henter a keda bon informa pa e regalo perfecto cu papa seguramente lo encanta. Awanochi nos tabatin un tremendo fashion show na Paseo Herencia caminda lo tabatin diferente tiendanan cu por a mustra e diferente opcionnan pa regalonan pa Dia di Tata. Nos tabata tin pa cuminsa nos a cuminsa cu Nike cu por a mustra e diferente tendencianan den pañanan deportivo caminda unda e colornan full e trend den keds y diferente carsonnan tabata tremendo. Pa e trendy dad cu sa con pa bisti deportivo. Esaki sigur ta un estilo cu lo fit e perfectamente. Kok Optica a mustra lo ultimo den trend pa sunglassesnan pa hende homber. Y mi por a wak e diferente tiponan, e style, anto tambe tabatin diferente modelonan cu awor aki nan ta full safety, pero tambe cu bo por landa cu nan y bo bo no ta perde nan. E stylish brilnan aki sigur ta un must den papa su sunglasses collection. Pero tambe nos tabatin invitadonan, e mas chikitonan di cas tabata sali hunto cu e tata, esaki men tabatin 98 Coast cu ta nos store nobo na Paseo Herencia, cu a presenta un tremendo coleccion cu ta beachwear, pero tambe camisanan di linen cu shorts, sapato, tasnan pa bay lama. Anto e por mix and match hunto cu e yuchi chikito di cas, esaki men of e mucha muhe of e mucha homber por haya e set completo den 98 Coast. Too adorable to be true, 98 Coast it is. Megis cu su tremendo fragancia, un nan a lansa Givenchy awe, full su producto nobo di Givenchy, colonia, anto nan tin diferente articulonan especial y gift sets pa e dia especial aki cu ta Dia di Tata. Givenchy, mm-hmm, e fragancianan aki ta un cu nunca por bay fout. Papiando di fragancianan, nos no por keda sin menciona cu pa 125 aña sirbiendo nos isla Aruba, Aruba Aloe ta lansa productonan nobo nobo pa nos tatanan den un forma hopi special. Y e luna aki ta un luna cu nos ta cora riba e tatanan, nos tin cahitanan special pa nan. Kier men, si bo ke cumpra algo bunita pa bo tata, si segun bo, bo tata ta e best dad ever, pasa cerca nos. Nos tin diferente productonan bunita cu por bay den e cahita. Si bo tata ta un persona trabahador, e ta traha den e solo duro di Aruba, nos tin sun protection, sunscreens pa nan y tambe nos tin after sun cu nan por usa. Y algo nobo nobo cu Aruba Aloe tin tambe y cu nos ta sumamente orguyoso cu nos por presenta, algo traha aki tambe riba Aruba, ta nos habonnan, conoci como Bon Habon. Nos tin diferente habon, nos tin habon pa cueronan natural di lamunchi, nos tin tambe si bo cuero ta un poco seco, un poco irita, nos tin un habon cu tin green tea aden, cu tambe tin concomber, concomber semper ta bon pa bo cuero, y algo masha interesante tambe, nos tin e habon volcanic, si bo ke scrub bo curpa un poco, kita cierto sushinan, nos tin e volcanic tambe, un delicia pa esnan cu kier scrub nan curpa. Dikon e ta masha interesante tambe, ta traha for di lava, no? Ora ku e lava erupt, e tochi ku e lama, e ta cool down, en despues e mesun lava ei ta bira santunan fini fini asina, segun ku e lama mes ta keda dal riba dje. Anto esei nos tine den nos habon pa bo scrub bo kurpa kuné. Anto no lubida ku nos na Paseo Herencia tin nos water shows nan tur anochi y tambe nos tin diferente eventonan djaluna, djaweps y tambe djavierna y djasabra. Así ke men tur e comunidad di Aruba ta invita pa pasa Paseo Herencia, bin cumpra nan regalo y tambe pasa un temporada hopi dushi compaña cu nan sernan keri y den e caso aki e persona especial di cas o e rey di cas cu ta tata. Y nos tin diferente restaurantnan na Paseo Herencia cu ta ofrece menunan especial pa boso por bin disfruta cu henter e famia akinan na Paseo Herencia. Enton no lubida nos tin diferente shownan, pa Dia di Tata lo tin sigur un evento ocho or di anochi na Paseo Herencia, así que mi ta invita bosonan pa bin y ta parti di e famia Paseo Herencia pa e tremendo evento cu lo tin pa celebra e dia especial aki cu ta e Dia di Tata.